kenyang lagi. Tiga kasih sayang, astaga. Tiga lain. Yo yo yo, selamat datang di channel ini dan terima kasih sudah klik video ini. Tapi harus di subscribe juga dong. Subscribe itu gratis loh, gratis alias free alias nggak bayar, nggak bayar. Asik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel ini, di channel Indorie. Lagi-lagi aku akan reaction lagu baru ya. Ini baru beberapa hari juga dirilis, masih fresh-freshnya, masih segar-segarnya ya. Tetapi ini adalah lagu yang sedikit berbeda dari kebanyakan yang aku reaction. Ini adalah lagu dari Kelantan ya. Ini tiba-tiba muncul di home YouTube aku dan aku tertarik banget untuk mendengar lagu ini dan reaction lagu ini ya. Jadi ini adalah judulnya Gadis Klate dari Poigasi dan Wani Rohaimi. Oh, ini Wani Yamar ya kayaknya ya. Aku pernah dengar nama Poigasi ini, atau mungkin aku juga pernah mendengarkan lagu Poigasi ini, tapi aku lupa ya. Sepertinya Poigasi ini adalah memang penyanyi lokal dari Kelantan ya, yang sering bikin lagu-lagu yang berbahasa Kelantan seperti ini ya. Kalau nggak salah, seingat aku sih itu ya. Karena aku suka dengan budaya Kelantan, logatnya, ngomongnya, cara ngomongnya, bahasanya. Aku suka banget karena banyak kemiripan dengan kampung halamanku di Palembang sana ya, Palembang Sumatera ya, Selatan ya. Jadi seperti apa lagu Gadis Klate ini dari Poigasi dan Wani ini? Mari kita lihat bersama-sama ya. Yuk. Gadis Klate. Aku panggil Pembawa Bareng. Ini panggil Arjuna Kasih. Ini ini panggil Kasih. Untuk itu, ini juga jatuh. Wah, iklan ini ternyata. Ya macam orang yang sulit juga pemohon deh. Kasih ya, ini panggil lebar lagi. Ini memohon deh. Memohon deh, coba telepon lah, telepon. Asik. Wani ini. Iya Wani. Iya Wani. Wani memang sering cover-cover lagu ya. Suka nyanyi Wani. Asik. Reggae-reggae gitu musiknya. Asik. Gede nih. Kok oh, belum mulai? Ya, belum mulai, bro. Udah mah, no nih. Oke, cok. Tuh kali baru tahu. Mulai pagi. Gadis. Ah, ini baru mulai musiknya. Tadi belum ternyata. Gadis Galante. Asik. Comel gal. Liriknya Poigasi, lagunya Poigasi, oke. Asik. Aku tergoda. Tergoda. Aku pandai. Dago kejando bermain di pikiran. Asik. No tando, no buat gewe. Buat gewe. Ngerti aku bro, artinya sedikit sedikit. Agak-agak itu ya. Lo apa namanya? Liukannya kayak kayak minang. Oh gadis
main di pikir eh hajak no tando no buat gewe. Asik. Wani nyanyi juga enggak? Nyanyi kayaknya ya. Asik, itu kok macam keling pula lebat. Asik, ibarat burung yang ibarat sayap bro. Ada lagunya Poi Gati sebelum ini, aku lupa judulnya apa. Aku pernah dengar itu, bahasa Kelantan juga kalau nggak salah. Nggak nyanyi ya, ininya, wani-nya. Adik kan Abe. Oh nyanyi-nyanyi. Asik. Asik. Oke, boleh juga mari nyanyi. Oke, okay, habis. Cuma sedikit wani nyanyinya. Oh, kapa gitu nih? Ngelamun dia. Ya, aku ngobrol aku. Ada aku nak kenal dia dengan dia. Oke, lape belah dah kawin dengan Rijek ni. Yang ke-19 ni. Ai macam aura dia. Mari. Nyanyi. Yang mau sapo kawe. Kawin. Kenapa memang enggak boleh kenalan? Eh, aku! Aku! Tunggu bentar. Iya, dikejar ya. Kamu ada kenapa lagi? Tiga kasih sayang, astaga. Tiga aku lain. Oh, kasihnya Aiman. Ternyata cewek ya Aiman. Kocak juga. Oke, kocak juga ya. Ada drama-drama, ada short film ya. Ada short drama ya, bagus. Tapi untuk lagunya asik ya. Wani juga walaupun sedikit nyanyi tadi, tapi tetap asik juga dengar dia nyanyi ya. Dan ya, mantap untuk lagunya, untuk bahasanya, untuk liriknya. Enak aja dengernya, kalau aku enak aja dengernya. Enjoy aja gitu melihat dari awal sampai akhir videonya ini. Ada disuguhi komedi-komedi lah, ada disuguhi cerita-cerita pick up line dari di belakang. Jadi mantap lagunya ini Poi Gati. Support terus lah untuk Poi Gati dan lagu-lagu lokal seperti ini ya. Terutama lagu-lagu dari Kelantan seperti ini, mantap. Ya, untuk video kali ini cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini. Dan akhir kata, peace love and stay from Indonesia. Ciao!